Nyob zoo cov niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom saib cov pom sawv daws, hnub no zoo siab ntau. Kuv yuav los mus tham ib zaj khawv koob ua rau hluas nkauj los yog ua rau nyuj twm qus qus los yog ua rau tsiaj nruab nrag na. Ua ntej yuav qhia no, yuav tham rau saum huab saum cua no thov zam txim rau cov kheev paub kheev pom thiab txawj los lawm. Ntawm no kuv kuj tsis txawj thiab, tab sis kuv paub li cas yuav muab coj los tham qhia rau saum huab saum cua no, es kom peb cov xab leej xab ntxwv me tub me nyuam tom ntej tom qab tuaj mus, kom ho paub tias poj ua muaj yawm ua tseg li cas cia rau peb tau saib tau pom ua kev lom zem no na. Ntawm no zaj khawv koob no ces yog koj yuav mus ua rau tus tsiaj qus qus, los yog ua rau tus hluas nkauj uas ntxub ntxub koj, los yog ua rau ib tug npua teb, los ib tug nyuj qus, los ib tug dais, es xus mus yog koj mus ho pom tus neeg tshiab tshiab koj xav tua no ces koj yuav tsum muab ib co ncau li no coj mus ua, es koj hem ib zaj ces koj thej peb daig, ib zaj koj thej peb daig, koj hais peb zaug, ces koj muab pluaj ncau no coj los khi ua ib pob coj mus qha saum qhov cub. Ces yog tus tsiaj no koj yuav zov no ces koj mus zov, tab sis txhob zov sai sai na, yuav tau zov li ntawm 24 xuab moos tej. Ho yog zov sai sai xwb tej zaum kuj tsis los rau siab xav thiab. Ces zaj khawv koob no yuav hais li no. Xav thub xav thub, kuam mab thoos thej mab thoos twm, kuam xeeb ua kuam xeeb fais, xam khaj lab mas has kuv no ces koj muab piv pluaj ncau no piv rau tus neeg taw ib daig, ces koj piv peb daig, hais ib zaug piv peb daig tus neeg taw, ces hais peb zaug, ces piv rau daim, ces koj muab cov ncau no coj mus pav ua ib pob li no, ces koj dai ua nim no ib txoj xov rau ces koj coj mus qha ntawm qhov cub. Yog koj mus zov tus tsiaj tom hav zoov no ces koj pw qhov twg koj coj los dai rau qhov ntawd, dai ntshaw pas taws. Ho yog tus tsiaj qus qus xwb es koj ua kom tus tsiaj seej xwb no ces koj qha ntawm qhov cub los haj yam zoo na. Tham li ntawd rau nej cov tsoom saib cov pom sawv daws, tsoom nyiam cov paub. Tab sis ho sawv daws kawm los txhob coj mus tham ua dog dig ces nws nyob li yam dab tsi, nws yuav luj, ces yuav tsis leej lawm thiab os. Thiab tsis tag li ntawd, los yog tus tsiaj qus qus, txwv tsis pub yuav ua rau tus tsiaj yuav cab mus peb hnub ke na. Dhau peb hnub ke lawm txwv tsis pub ua na. Tsis tag li ntawd, los yog tus tsiaj tsis tsiv los lawm yuav tau ceev faj nyob qhov siab thiab nyob qhov kom tsis hnov cua thiaj tau tua na. Thiab yuav tsum zov kom txog 24 xuab moos, yog koj zov nyuag chim xwb ces xyov puas yuav los los tsis los, txhob ua, caiv ua tsis tau no na. Pam xeeb ua lawm ces ua kom tau tua li no. Hais rau cov sawv daws cov uas kawm ntawd es kawm tau los coj mus siv saib puas raws luag tsis, txawm tsis kawm los sawv daws mloog ua kev lom zem ua si xwb. Tham li no xwb, nyob zoo sawv daws.